Merhaba çocuklar, bu videoda hem de çiftlik orman, vahşi deniz ve kar hayvanları öğreneceğiz hem de gerçek sesleri duyacağız, sonra da sizinle küçük bir oyun oynayacağız. Bu bir at. At. At işte böyle kişiler. Bu bir civciv. Civciv. Civcivler cik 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 diye ses çıkarır. Bu bir eşek. Eşek. Eşekler ay ay diye ses çıkarır. Bu bir hindi. Hindi. Hindiler gulu gulu diye ses çıkarır. Bu bir horoz. Horoz. Horozlar üürü üü diye ses çıkarır. Bu bir inek. İnek. İnekler mö diye ses çıkarır. Bu bir kedi. Kedi. Kediler miyav miyav diye ses çıkarır. Bu bir köpek. Köpek. Köpekler hav hav diye ses çıkarır. Bu bir tavuk. Tavuk. Tavuklar gıt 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 diye ses çıkarır. Bu bir bal arısı. Bal arısı. Bal arılar vız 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 diye ses çıkarır. Bu bir alpaka. Alpaka. Alpakalar iyi iyi diye ses çıkarır. Bu bir öküz. Öküz. Öküzler mö mö diye ses çıkarır. Bu bir lama. Lama. Lamalar iyi iyi diye ses çıkarır. Bu bir deve kuşu. Deve kuşu. Deve kuşlar hu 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 diye ses çıkarır. Bu bir deve. Deve. Develer yeleyi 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 diye ses çıkarır. Bu bir eşek arısı. Eşek arısı. Eşek arılar vıyız vıyız diye ses çıkarır. Bu bir koç. Koç. Koçlar mi diye ses çıkarır. Bu bir tay. Tay. Taylar ney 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 diye ses çıkarır. Bu bir buzağı. Buzağı. Buzağlar mö mö diye ses çıkarır. Bu bir sıpa. Sıpa. Sıpalar a a a a a diye ses çıkarır. Bu bir aslan. Aslan. Aslan için ormanı kralı derler. Bu bir ayı. Ayı. Ayı bal yemeyi çok sever. Bu bir kaplan. Kaplan. Kaplan kedinin akrabasıdır. Bu bir tilki. Tilki. Tilki çok zeki bir hayvandır. Bu bir zebra. Zebra. Zebra pijama giymiş eşeğe benzer. Bu bir panda. Panda. Panda yuvarlanmaya bayılır. Bu bir kurt. Kurt. Kurt uuu diye ses çıkarır. Bu bir maymuş. Maymuş. Maymuşlar o a diye ses çıkarır. Bu bir goril. Goril. Goriller u a diye ses çıkarır. Bu bir tukan. Tukan. Tukanlar hırar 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 diye ses çıkarır. Bu bir jaguar. Jaguar. Jaguarlar roar diye ses çıkarır. Bu bir leopar. Leopar. Leoparlar va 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 diye ses çıkarır. Bu bir bonobo. Bonobo. Bonobolar oa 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 diye ses çıkarır. Bu bir şebek. Şebek. Şebekler oa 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 diye ses çıkarır. Bu bir puma. Puma. Pumalar ror ror diye ses çıkarır. Bu bir porsuk. Porsuk. Porsuklar heyre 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 diye ses çıkarır. Bu bir sansar. Sansar. Sansarlar hıror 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 diye ses çıkarır. Bu bir sığın. Sığın. Sığınlar vreyi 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 diye ses çıkarır. Bu bir panter. Panter. Panterler voa diye ses çıkarır. Bu bir cabiru. Cabiru. Cabirular heyre öre heyre öre heyre öre diye ses çıkarır. Bu bir leylek. Leylek. Leylekler hırır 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 diye ses çıkarır. Bu bir gibon. Gibon. Gibonlar oe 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 diye ses çıkarır. Bu bir kar leoparı. Kar leoparı. Kar leoparlar vroru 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 diye ses çıkarır. Bu bir kel kartal. Kel kartal. Kel kartallar vırara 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 diye ses çıkarır. Bu bir bukalemun. Bukalemun. Bukalemunlar v diye ses çıkarır. Bu bir orangutan. Orangutan. Orangutanlar ho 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 diye ses çıkarır. Bu bir yarasa. Yarasa. Yarasalar rsi diye ses çıkarır. Bu bir şempanze. Şempanze.
Şempanzeler oa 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 diye ses çıkarır. Bu bir şahin. Şahin. Şahinler vırıyırı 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 diye ses çıkarır. Bu bir kutup ayısı. Kutup ayısı. Kutup ayılar vua diye ses çıkarır. Bu bir hurma. Hurma. Hurmalar ua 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 diye ses çıkarır. Bu bir vaşak. Vaşak. Vaşaklar hey veya hey veya hey veya diye ses çıkarır. Bu bir çekiç başlı köpek balığı. Çekiç başlı köpek balığı. Çekiç başlı köpek balıklar buluk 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 diye ses çıkarır. Bu bir ıstakoz. Istakoz. Istakozlar blok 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 diye ses çıkarır. Bu bir pelikan. Pelikan. Pelikanlar helal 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 diye ses çıkarır. Bu bir keni. Keni. Keniler ööm diye ses çıkarır. Bu bir zoroh. Zoroh. Zorohlar ü ü ü ü ü diye ses çıkarır. Bu bir kuvat. Kuvat. Kuvatlar tık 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 diye ses çıkarır. Şimdi göster bakalım hangisi at? Evet doğru işte bu at. Bunlardan hangisi civciv? Aferin civciv işte burada. Peki bunlardan hangisi eşek? Doğru işte bu bir eşek. Şimdi de hindiyi bul bakalım hangisi hindi? Aferin sana doğru hindi işte burada. Sıra horozda bakalım bulabilecek misiniz hangisi horoz? Bravo horoz işte bu. Hadi bana ineği göster hangisi inek? Evet doğru işte bu bir inek. Şimdi de kediyi bul bakalım hangisi kedi? Aferin sana doğru kedi işte burada. Sıra köpekte bakalım bulabilecek misiniz hangisi köpek? Bravo köpek işte bu. Şimdi de tavuğu bul bakalım tavuk nerede? Evet onun da buldun işte bu bir tavuk. Şimdi göster bakalım hangisi bal arısı? Evet doğru işte bu bal arısı. Bunlardan hangisi alpaka? Aferin alpaka işte burada. Peki bunlardan hangisi öküz? Bunun da bildin kocaman öküz işte burada. Şimdi de lamayı bul bakalım hangisi lama? Aferin sana doğru lama işte burada. Sıra deve kuşu da bakalım bulabilecek misiniz? Doğru deve kuşu işte burada. Sıra devede bakalım bulabilecek misiniz hangisi deve? Bravo deve işte bu. Hangi bunun da bul hangisi eşek arısı? Evet doğru bildin eşek arısı işte burada. İnce bak bakalım bunlardan hangisi koç? Doğru bildin bu bir koç. Şimdi de tayı bul bakalım hangisi tay? Aferin sana doğru tay işte burada. Hadi bana buzağı göster hangisi buzağı? Evet doğru işte bu bir buzağı. Peki bunlardan hangisi sıpa? Doğru işte bu bir sıpa. Şimdi göster bakalım hangisi aslan? Evet doğru işte bu aslan. Bunlardan hangisi ayı? Aferin ayı işte burada. Şimdi de maymuşu bul bakalım hangisi maymuş? Aferin sana doğru maymuş işte burada. Şimdi de kaplanı bul bakalım hangisi kaplan? Evet doğru işte bu bir kaplan. Hadi bu sefer de tilkiyi bul tilki nerede? Aferin tilki işte burada. Sıra zebrada bakalım zebrayı bulabilecek misiniz? Bravo zebra işte burada. Şimdi de pandayı bul bakalım panda nerede? Evet onun da buldun işte bu bir panda. Peki iyi hangisi kurt? Doğru işte bu bir kurt. Peki bunlardan hangisi goril? Doğru işte bu bir goril. İnce bak bakalım bunlardan hangisi tukan? Doğru bildin bu bir tukan. İnce bak bakalım bunlardan hangisi jaguar? Doğru bildin bu bir jaguar. Bunlardan hangisi leopar? Doğru bildin kocaman leopar işte burada. Peki bunlardan hangisi bonobo? Doğru işte bu bir bonobo. Peki bunlardan hangisi şebek? Doğru işte bu bir şebek. Bunlardan hangisi puma? Aferin puma işte burada. Bunlardan hangisi porsuk? Bunun da bildin porsuk işte burada. Şimdi de sansarı bul bakalım hangisi sansar? Aferin sana doğru sansar işte burada. Hadi bana sığını göster hangisi sığın? Evet doğru işte bu bir sığın. Bunlardan hangisi panter? Bunun da bildin kocaman panter işte burada. Hadi bana cabiruyu göster hangisi cabiru?
Evet doğru işte bu bir cabiru. Sıra leylekte bakalım bulabilecek misiniz hangisi leylek? Bravo leylek işte bu. İnce bakalım bunlardan hangisi gibon? Doğru bildin bu bir gibon. Son olarak kar leoparı bul bakalım hangisi kar leoparı? Bravo sana kar leoparı işte burada. Hadi bana kel kartalı göster hangisi kel kartal? Evet doğru işte bu bir kel kartal. Peki iyi hangisi bu kalemun? Doğru işte bu bir bu kalemun. Peki bunlardan hangisi orangutan? Doğru işte bu bir orangutan. Şimdi de yarasayı bul bakalım hangisi yarasa? Aferin sana doğru yarasa işte burada. Peki bunlardan hangisi şempanze? Doğru işte bu bir şempanze. Hadi bana şahini göster hangisi şahin? Evet doğru işte bu bir şahin. Bunlardan hangisi kutup ayısı? Bunun da bildin kutup ayısı işte burada. Peki bunlardan hangisi hurma? Doğru işte bu bir hurma. Sıra Vaşak'ta bakalım bulabilecek misiniz hangisi Vaşak? Bravo Vaşak işte bu. Hadi bana çekiç başlı köpek balığını göster hangisi çekiç başlı köpek balığı? Evet doğru işte bu bir çekiç başlı köpek balığı. Bunlardan hangisi ıstakoz? Bunun da bildin ıstakoz işte burada. Sıra pelikanda bakalım bulabilecek misiniz hangisi pelikan? Bravo pelikan işte bu. Hadi bana keniyi göster hangisi keni? Evet doğru işte bu bir keni. Sıra Zoroh'ta bakalım bulabilecek misiniz hangisi Zoroh? Bravo Zoroh işte bu. Son olarak kuvatı bul bakalım hangisi kuvat? Bravo sana kuvat işte burada. Aferin çocuklar bu videoda hem çiftlik orman vahşi deniz ve kardaki hayvanları çok güzel bir şeyi öğrendiniz başka videoda görüşmek üzere hoşçakalın.